Hey guys, bahai tongmani rok kha khlaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe guys, chwng jotono saimano chini Tripura haste o kwbangma music video rok to swnamjagwi no tongo. Haikhe guys, Kokborok movie rok hai khub kom no swnamjago. Haikhe bayapsong chini upcoming tinta Kokborok movie phai tongo. Haikhe bayapsong o upcoming Kokborok tinta movie bo production house bai swnamjak tei bo YouTube channel ni bising tei norok mo movie rokno nugwi mannai, oborokno saimana bagwi video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Phaidi hinkhe bayapsong video no bisi pholok yakarwi chwng video ni bwkhago chwng thalainai. Hinkhe chini puila film wngnai Shine Film Production ni bising tei kaisa movie khlaijaknai. Oroni writer and director wngkha Dara Mrinal Debbarma tei music rikha swkang, hwnkhe movie ni bumung wngkha Khorang. Aboni pore chwng saimanai tei kaisa movie wngnai phainai Dara Stephen ni Busulwng 2, hwnkhe o movie o tongo Abhishek bai Sanjana Debbarma. Haikhe bayapsong chini tei kaisa movie phai tongo, obo wngkha Halok Nini Ani. Obo Kokborok feature film, hwnkhe luku chatini hoite hwnkhe oro actor tei actress rok tongo, Dravid Reang, Sonali Debbarma, Deepika Debbarma. Haikhe bayapsong mo movie rok daktino phainai. Haikhe bayapsong mo movie rok daktino phainai tei buphuru phainai, jephuru o movie ni release date rok phaiyano eba teaser rok phaiyano, aphuru ang teisa update khlai rwmano. Haikhe bayapsong video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Tei kebo ano Instagram tei Facebook rogo follow khaina muchungkha hinkhe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono, haino hai next video malai phinai. So bye, jotono kaham kwrwng tongdi.